Swastiastu. Para pemirsa Bali TV, ring dija magenah ring sore puniki, Ratu Pranda mengucapkan selamat rahajeng rahayu. Mugi-mugi pada kenak rahayu sareng sami. Nyanggra rerainan Buda Kliwon Pang yang akan datang. Mudah-mudahan semua sukses dan pelaksanaannya lancar dan bermanfaat bagi kehidupan kita bersama. Para pemirsa, ring galah sane becik puniki, nah, Pranda angayu bagia pisan, santukan sampun prasida nagingin, mugi-mugi malih jebos ngiring Pranda magenda wirasa ngadanin indik pamargi bebantenan. Ring rahina puniki, pada hari ini, Pranda memakai topik, menggunakan topik Banten Panuntun Dewa, Banten Sesayut Panuntun Dewa. Manut sakadi pawarah Pranda, daweg sane sampun lintang, karena berpaket dengan panguntap dewa, inilah tambahannya sekarang yang disebut dengan bebanten sesayut panuntun dewa. Upakara ini sangat penting sekali pada saat kita melakukan piodalan. Ya. Piodalan ini, inilah perlu melengkapi suatu upakara untuk mencapai suatu tujuan yang sesuai dengan harapan kita, apa kita harapkan untuk melakukan suatu upacara piodalan itu sendiri. Inilah perlu. Kita melakukan upacara dengan mempergunakan upakara sejenis bebantenan ini, inilah perlu pilah-pilah yang mana melengkapi upacara itu. Apa pelengkapannya upacara itu? Piodalan satu sesayut ini yang paketnya dua, panuntun dewa dengan panguntap dewa. Ini berbarengan. Tidak boleh lepas. Tidak boleh lepas daripada sorohannya. Tidak boleh lepas dari sorohan daripada kedua jenis banten ini. Inilah perlu Pranda menyampaikan untuk memaknai upacara-upacara kita, apalagi piodalan. Masalah runtutan daripada upakara itu, masalah sampian, canang, gitu. Karena di dalam canang ini ada istilah bentuk yang bunter, yang bulat, bentuk yang segi empat, ada yang bentuk segitiga. Itulah harapan untuk nanding banten yang mana. Di mana kita memerlukan yang bundar, yang di mana memerlukan kita yang segi empat, yang mana memerlukan kita yang segitiga. Inilah saran Pranda, jangan itu dipermasalahkan. Yang penting kalau kita ingin mensukseskan upacara, kelengkapan daripada upakara itu sendiri. Jangan sampai Pranda dengar ini, sudah tukang biasa lumrah itu belajar lagi nyurat, membuat sampian. Ini harus delapan, busungnya harus delapan. Nanti kalau busung yang kecil-kecil itu tidak delapan, kan terbuang dia. Pemborosan jadinya. Yang penting sampian pada saat upacara-upacara itu, apalagi sesayutnya ini, ya, ada sampian yang bundar, ada sampian yang agak mujung, ada sampian yang ada istilahnya mesegitiga. Hitunglah itu istilahnya. Jangan mentil sudah jadi tukang banten lagi belajarnya itu sampian. Lagi ke nol pendidikannya. Inilah perlu Pranda sarankan kepada serati banten. Pranda dengar itu, masalahnya belajar sekarang sudah biasa nanding tebas, nanding banten gedé sudah biasa, bebangkit sudah biasa. Lagi kembali ke nol mempelajari nanding istilahnya membuat sampian, membuat canang, membuat urun, harus begini, harus upakara, upacara. Ya. Tidak harus dan wajib kita melakukan upakara, wajib kita melengkapi upakara itu, dan tidak harus, kalau tidak bisa jangan. Nah, inilah perlu Pranda sarankan kepada semua umat, supaya jangan nanti istilahnya kembali ke nol. Kita sudah tingkat levelnya sudah tinggi. Lagi belajar nanding sampian, membuat sampian, harus segi, bunarnya itu harus busungnya delapan. Kalau busungnya kecil, membuat sampian yang besar, bagaimana caranya untuk melengkapi? Inilah perlu secara logika ya, secara logika. Pranda sarankan jangan itu dipermasalahkan. Sampian, kalau sampian Argosari yang penting berarti bunder ya. Bunder. Berapa menghabiskan busung ya silakan. Yang penting sudah hasilnya bunder dan berisi siokan. Inilah perlu Pranda sampaikan kepada umat sedharma. Jangan sudah biasa lagi buat ke nol. Lagi ke nol itu perbuatan kita itu. Melangkah ke nol ya. Mulai dari nol kita belajar nanding banten. Mundur jadinya. Sebenarnya kita sudah maju, nanti ngatrek dia. Pendidiknya ngatrek. Inilah perlu Pranda sarankan kepada umat sedharma. Perlu tincapang. Kalau sudah perlu kita belajar bisa nanding pergembal, nincapkan ke bebangkit, tincapkan lagi ke nyatur dan ngepepedudusan. Inilah perlu saudara, para pemirsa di mana pun berada ring sore puniki, Pranda sarankan supaya melaksanakan upacara itu yang seefisien mungkin. Secara efisien mungkin itulah, ampura. Itulah perlu Pranda sarankan kepada umat sedharma yang ingin belajar membuat banten. Kalau dari nol belajar, ya begitulah caranya. Sampiannya harus begini, begini, ini tandingnya harus begini, harus begini. Itu belajar dari nol namanya. Jangan sudah biasa matanding banten. Sudah biasa kita nyoroh banten bebangkit. Atau banten yang lebih tinggi lagi. Jadi sekarang kembali belajar membuat sampian saja. Itu kembali ke TK namanya. Inilah perlu para pemirsa. Sekarang Pranda menyampaikan ini banten yang sekarang ini banten penuntun dewa yang berpaket dengan banten penguntap dewa. Itu tidak boleh pisah. Satu piodalan ayam di ajeng itu harus dan wajib atau wajib kalau bisa. Sekarang Pranda ingin menuntun kepada umat sedharma untuk melengkapi upakara-upakara yang kita sajikan. Pranda tidak mengajarkan membuat sampian kembali mulai nol itu, pendidik yang mulai nol itu, pendidik yang keterbelakang. Jangan kembali lagi ke nol. Pendidik kita harus ningkap, ya ningkap dan seterusnya. Nah, inilah yang perlu kita bicarakan. Ini perbedaannya dengan banten penguntap dewa, cuma perbedaan dari tumpeng. Dari tumpeng ya. Tumpengnya sekarang tidak mempergunakan tumpeng, mempergunakan penek, untek istilahnya, penek. Ya. Mari kita lihat bersama-sama. Ya, pertama tetap, ya, tetap alasnya sayut, kulit sayut. Di bawah kulit sayut, nah ini, di bawah kulit sayut ini perlu adanya beras. Nah, perlu adanya beras. Perlu adanya beras. dopék. Beras, ya. Ya, beras. Diratakan, ya, diratakan semua. Ratakan. Ya, udah. Udah rata. Diisi, apa namanya, tetebus, sarit dan porosan. Sarit, tetebus dan porosan semua, ya. Diisi uang kepeng. Nah, diisi uang kepeng sebanyak 225. Ya, 225 uang kepeng yang bertuliskan Cina. Saya sarankan, peranda sarankan uang kepeng yang berisi surat, yang berisi tulisan Cina. Tidak boleh selain Cina itu, tidak boleh. Apalagi mempergunakan uang seng itu tidak berlaku. Mubazir gitu. Yadnya kita mempergunakan uang seng itu tidak ada gunanya. Yadnya kita itu. Inilah perlu baru sekarang diisi dengan alasnya, dengan kulit sesayut. Ya, kulit sayut. Dilanjutkan dengan penek. Ya, penek. Ya, penek. Tiga. Ya. Kalau dulu, kalau pengutap déwa itu tumpengnya tiga. Tumpengnya tiga. Ya. Tumpengnya tiga. Ya ampun. Diisi raka-raka dulu, diisi raka-raka. Rakanya tiga, tiga ya, rakanya tiga. Kalau dulu rakanya satu, sekarang rakanya tiga, raka-rakanya tiga. Ya. Ya. Langsung jajanya tiga. Ya, jajanya tiga. Ya, udah. Diisi tipat. Nah, diisi tipat tiga di belakangnya kan. Ya, tiga, jejer. Peneknya diisi plekir. Nah, peneknya itu diisi plekir masing-masing, ya, karena kecilan, ya. Ya, bagian di bawah. Ini dah. Jangan diisi plekir, di sampingnya aja kan. Sama plekir, plekirnya kekecilan, ya. Taruh di pinggirnya. Di atas tu penek diisi Saraswati. Di Saraswati. Ya. Jajan Saraswati. Sesamuhan Saraswati. Ya. Ya, orti ada, Bu? Orti ada. Nah, diisi orti. Tancap, ya. Diisi orti. Ya. Ya, isi orti. Sekarang diisi tulung. Tulung urip taruh di belakang. Tidak, pinggir. Ya, depan nanti. Nah. Tulung uripnya tiga. Ya. Uripnya tiga. Tulung uripnya tiga. Nah, sekarang baru diisi kojong rangkadan. Satu ya. Ya. Ya, sekarang diisi sebuah sampian. Kuangennya, kuangennya tambah dulu, kuangen. Nah, kuangen taruh di depannya aja. Kwangen, ya, depannya aja. Balik, kanan. Cara Kwangen tiga. Ya, sudah. Sekarang diisi apalagi sampian. Sampian. Begitu. Oke, telur bukasem satu. Telur bukasem satu ya. Sekali lagi, ya, isi anu dulu, sampiannya. Sampiannya sampian seri. Ya, sampiannya sampian seri, taruh di dalam isi sampiannya satu saja di tengah-tengah, taruh ya. Sampian seri. Nah, sampian seri. Ya. Taruh pesucian satu. Pesucian satu. Sebuah penyeneng. Ya, penyeneng terag. Terag, taruh di piring. Pesucian, ya. Baru sekarang diisi sebuah canang. Nah, sebuah canang. Pegang. Nah, sebuah canang. Ya, sebuah canang. Inilah yang disebut dengan banten sesayut penuntun dewa. Ini berpaket. Banten ini berpaket dengan banten penguntap dewa. Ya. Banten penguntap dewa ini berpaket. Satu piodalan ayaban Ida Betara pada pingkupan, ya, pada pingkupan itu dengan pada pingkupan itu isi satu saja. Satu. Yang pada pokok, ya, pokok. Pokoknya diisi satu banten saja. Satu soroh. Bukan semua dan tidak semua bebangkit atau tidak semua catur di sini. Banten ayaban di paingkupan. Ayaban Ida Betara, di sanalah diisi banten yang disebut dengan banten penuntun dewa dan penguntap dewa. Ini paket diusahakan. Inilah perlu dipelajari para serati banten, ya. Jangan belajar membuat sampian lagi sudah menjadi tukang sampian itu. Ya, itu. Kalau mengajarkan anak-anak, orang TK baru cara membuat sampian, ini sampiannya harus delapan. Ini cara membuat sampian supaya menjadi dia bundar. Itu cara teori untuk mendidik anak-anak yang TK. Jangan kita sudah dewasa dan sudah kelawakan menjadi tukang banten lagi belajar urat, apa namanya, membuat sampian itu, aneh. Inilah perlu para pemirsa, nanti, ya, dupanya ada tiga, ya. Ditancapkan masing-masing, ini kurang tadi, dupanya ada tiga masing, ada tiga di masing-masing tumpeng, ada tiga nanti pada saat anu dinyalakan, ya. Inilah perlu para pemirsa memperhatikan, ada tiga masing-masing. Inilah perlu Pranda sampaikan nanti setelah waktu nanti berakhir ini, Pranda ingin mengajak para umat sedharma dan para pemirsa untuk berdialog. Berdialog mengenai upakara dan upacara yadnya yang kita akan persembahkan. Itulah. Inilah untuk belajar meningkat, jangan belajar menurun. Meningkat. Jangan belajar ke belakang, mundur lagi. Belajarlah ke depan, maju. Inilah perlu saran Pranda untuk meningkatkan kualitas bagi Serati Banten. Mudah-mudahan saran Pranda ini dimengerti dan didengar oleh para Serati Banten yang mengalami yang kemunduran itu. Inilah perlu Pranda sarankan, mugi-mugi ada manfaatnya saran Pranda ini agar memperhatikan untuk meningkatkan lebih maju kembali. Demikianlah dulu para pemirsa, mari kita istirahat sejenak untuk memperhatikan pariwara yang akan lewat ini. Jadi, para pemirsa sareng sami, galah niki katiba ring para pemirsa, wénten jagi kayun magenu wirasa mligbagan indik upakara-upakara iring. Sareng pranda jagi maosang indik pakayun upakara-upakara sané kamargiang. Oke, Pak Ketut, ring Tampaksiring. Rahajeng, Om Swastiastu. Sudah. Wawanin malih Pak Ketut nggih, wawanin malih nggih, putus. Ampun puniki, Pak Ketut ring Tampaksiring putus. Jadi semeton yang siosan, durusang, atau utawi ulang. Ulang malih, patut nggih, wawanin utawi pulsanya habis. Dan pun prasida ring studio. Topik ring rahina puniki banten penuntun déwa. Ya, penuntun déwa niki sampun sajiang pranda sané wau. Nah, nika, Pak Ketut taler ring Klungkung. Nah, Om Swastiastu, Pak Ketut. Om Swastiastu. Wah, Swastiastu, nggih. Nggih. Durus, patut. Suksma antuk galah sané sampun kapaica ring padéwék titiangé. Inggih. Titiang ingin mataken niki, Ida. Inggih. Durus, durus, Pak Tut. Inggian banten bebantenan kayun punika nak makakalih punika. Napi ké ritatkala titiang modalin alus misalnya puniki ring paibon, napi ké kanggé taler wewantenan sesayut tadi punika nggih. Oh, odalan alit. Oke. Nggih. Odalan alit menapi, tupang 11 napi? Nah, nika odalnya yang menapi alitné. Yén ring kénten, napi wastane? Yén ring kénten, napi wastane? Biasa nika tumpeng 17 kénten. Oh, tumpeng 17. Nggih, sané lian-lianan biasa nika anaknya. Oh, nggih. Niki paibon titiangé nénten nganggé napi wastane panggungan asapunika. Ah, nggih. Nggih, nggih, ampun. Ngerti, ampun. Nggih. Raris sios nika napi? Napi harus nganggén? Ah, niki malih bos. Nah, nika ampun napi ké nganggé punika napi dados ten nganggé asapunika, sapunika tunasang titiang mangda becik antuk titiang nika. Nggih. Nah, nggih. Nggih, patut. Wénten siosan tambah? Nggih. Ida Ratu Pranda. Tambah mending Ida Pranda, ya. Nggih, patut di ring Klungkung. Nah, patut ring Klungkung puniki. Nah, sampun prasida ngranjing. Nah. Nganén indik piodalan. Ya, niki piodalan nganggén tumpeng 17. Nah, tumpeng 17 puniki. Nika sampun yén istilah sakadi ring Badung puniki, sampun nganggén udel kurenan wastanipun. Mau udel kurenan. Kadi ring Badung puniki sampun udel kurenan puniki. Udel 17. Yén kaum manusa nika sampun nganggén istilahnya pura gembal. Ah, niki rajin malih niki patut ring Tampaksiring. Om Swastiastu, patut. Nggih. Om Swastiastu. Nggih. Ratu Singgih Prana. Nggih. Tios topikné niki atur titiangé mangda kangkat, ampunang titiang duké niki kirang langkung. Tan, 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 tan. Prana tan dadi nukén-nukén. Nggih. Nggih, patut, durus, durus, patut. Singgih Prana, nah, titiang manain ari séhat tuin sakadi anu, untuk amun napi ampun yusa tu Singgih Prana. Ah, yusa niki, nggih. Yusa Prana mangkin ampun 73, 74, nggih. Nah. Yusan Prana ampun 73, 74 niki. Nggih, nggih. Nggih. Punapi, nggih. Pak? Nggih, nggih. Inggih, wantah punika ja titiang atur tu. Santos Singgih Prana ja kari cerdasan tu. Oh. Kirang langkung nggih, atur suksma. Titiang tan manut nyentuh ja nawagang pisan. Doa, doa nggih. Tunas icang Prana pang séhat. Om Santi, Santi, Santi. Oh, menika kan tunas icang Prana pang séhat terus. Oh, kénten patut ring Tampaksiring. Ah, nggih. Niki Pak Ketut ring Klungkung punika patut, ya. Ring Klungkung punika sampun yén matumpeng 17, yén manut indik punika, yén nika sampun istilah mudel kurenan. Ya, mudel kurenan yén di Sariangon polih. Ya, sampun mudel kuren wastanipun. Yén moton niki tumpeng 17 niki sampun moton mapergembal puniki, kan. Dan pamargin niki patut yén sampun jagi ngodalin nganggén tumpeng 17, puniki sampun ageng ngodalané. Pun ageng puniki patut, pun ageng. Ten jalit niki. Yén nganggén sayur pangambian ya niki. Nganggén suci kekalih, wau alit niki. Yén sampun modal tumpeng 11, suang-suang pelinggih sampun munggah suci. Suci. Niki patut ring permajan ring ayab punika wewehin banten puniki. Nah, wewehin banten istilah panguntap déwa sareng panuntun déwa. Istimewa sekali odal. Niki kuci yén siosan andapan ring nika sampunang. Yén cenikan kin tumpeng 17, sampunang dagingan puniki cukup dengan rayunan putih kuning. Nah, nika. Ke panggentosipun, yén nincapang puniki ngantos tumpeng 17, diusahakan. Usahakan mangda iraga makarya banten panguntap déwa dan panuntun déwa. Niki bantené sampun matur maosang Ida Betara mangda tedun. Mangda ngaksi Pak Ketut ngaturang yadnya, ngaturang upakara bebantenan piodalan. Dan patut pisan niki. Pikenohnya beda rasang puniki pamargi. Dan pamargi patut, pamarginipun patut iraga sareng sami ngicénin istri-istriné, para istriné puniki. Mangda becik, mangda becik puniki. Yadnya dué sané kamargiang, kamargiang mangda becik, yadnya dué kamargiang puniki mangda betul-betul bermakna. Yadnya dué ngrasang punapi pakebeh raga iraga sareng sami ngatur punapi rasan iraga ngatur piodalan yén banten jangkep. Ke pamarginipun patut mangda yén ledang patut ngatur yadnya sané becik. Yén sampun tumpeng 17, mangda ngusahayang pamarginipun, pamarginnyané para istri, para istri, para serati banten nagingin banten panguntap déwa lan panuntun déwa. Nah, niki malih Pak Putu ring Gianyar. Nah, Pak Putu. Terus, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih. Pedanda sané banget wangiang titiang. Inggih, Pak Putu. Titiang nunasang ring Iratu, sering titiang ningehang wénten banten beras ajuman, taler ajuman warna putih sareng kuning. Taler wénten pangambian, sesayut miwah sesebasan. Saking sué sampun titiang ningeh nika, sakéwanten nénten uning napi makna banten nika, Sang Tuah Ratu. Pangambian. Malih napi? Nggih. Sesayut. Sesayut tu. Nggih. Malih. Tebasan. Tebasan. Wénten beras. Nggih, sampun beras ajuman, ajuman putih kuning. Pangambian. Ajuman. Nggih. Nggih, napi maknané nika, suang-suang Ratu? Oh, maknané puniki nggih. Nggih, rahajeng. Rahajeng patut, Pak Putu Gianyar. Nggih. Becik pitakén sané puput puniki. Ya, nika. Nika wénten malih wahné. Nah. Ah, nika, niki istilahné. Punika dumun Pak Petut ring Klungkung, ya, Pak Petut ring Klungkung, pamarginipun punika yén nomor 17, yén prasida antuk, santukan yén raga ngodal pasti prasida ngaryanin wewehipun nganggén istilahipun, napi wastané, nyangkepin ngaturin piodalan. Ya, piodalan punika patut. Sané mangkin mriki Pak Putu ring Gianyar. Apa arti, apa makna dari beras? Napi artiné ajuman? Napi artiné ajuman putih kuning? Napi artinipun pangambian? Nah, niki artinipun sesayut. Napipun tebasan-tebasan punika. Jangkep. Ah, pamargi. Kapertama niki peras. Ya, nambing peras. Apa artinya? Napi tujuan iraga ngada peras? Iraga sareng sami ngaturang banten nika mangda jati-jati kayuné nincap nyapé ka tujuan prasida. Peras, prasida. Prasida jagi ngulengin pakayuné menuju Ida Sang Hyang Widhi Wasa malarapan antuk ring pamrajan. Nah, niki makna dari peras. Ajuman. Ajum niki pasuguh. Ajuman niki pasuguh. Nggih. Pasuguh niki ajuman rayunan. Ajuman. Pasuguh artinipun aturan. Puda soda putih kuning, ajuman putih kuning. Taler pasuguh dan disertai dengan permohonan melalui kesucian dan kemakmuran. Nunas pesucian dan kemakmuran. Punika ajuman putih kuning. Pangambian. Nah, niki pangambian artosipun pangambi maneng ngadeg Ida Betara ring ajeng. Ki manut pujanipun. Napi pujan mantran pangambian, sapangambian. Nikalah istilahné raga sareng sami uning pangambian. Maweh raris tebas-tebasan sesayut, sesayut. Sesayut sareng tebas nika yén jangkepan puniki, yén atap niki sama. Sesayut dan tebas-tebas nika, sesayut itu bentuknya apa? Mawinan secara meluruh, sayut merta rauh sai, sayut, ada dirga isa bumi, istilahnya sayut, istilahnya merta rauh sai, nika termasuk golongan matebas-tebasan. Napi malih niki istilah wénten permohonan, sesayutipun wénten istilah pangampura maknanya. Nika sami niki mempunyai makna masing-masing. Sami pateh. Krop dalam sekup prasayun niki mesti wénten pangulam dan soroan. Soroan ini mengikat menjadi satu, menjadi satu aturan dan menjadi suatu pesuguh dan ayaban sebagai odalan utawi nataboton. Nah, niki. Yén sampun nganggén tebas ten ada sorohan, tidak berguna niki. Tidak berguna. Inilah perlu sorohan itu untuk mengikat suatu kesatuan. Anggén suatu kesatuan untuk mengikat menjadi satu aturan. Nah, menika dumun, iki Pak Putu ring Gianyar, punika makna dari semua banten itu sudah, ajuman, ajum putih kuning, pengambian, sesayut, dan tebas-tebasan itu menjadi satu. Nggih, menika dumun malih bos, lanturang malih ngiring macandengan jebos aksi nyaksin sané pariwara lintang puniki. Durus. Nggih, para pemirsa, yén wénten jagi kayun mabligbagan malih durusang ngranjing ring studio. Topik ring rahina puniki wantah banten panuntun léwah. Niki manggén ring tepengan iraga ngaturan piodalan. Piodalan-piodalan. Sabatek iraga jagi ngatur pangastawa ring Widi. Nika patut madaging istilahipun banten panuntun lan banten pangastawa déwa. Déwa. Inggih, durus para pemirsa, yén kayun jagi ngranjing. Niki yén sampun jangkep, jangkep pamargin yadnya, pamargin upakara, nika diutamakan ring iraga sareng sami dados tukang banten utawi dados serati banten sané mawasta utama. Sampunang dados serati banten ngrucuk punika. Ngrucuk punika. Ngrucuk nika napi? Asal pragat. Nak kéné mula cara tiangé ki ngrucuk. Ten ngitungan sulur, ten ngitungan sesana. Jeg asal magaé, jeg pragat. Ampun pragat. Pragat wantah kita harapkan. Ngrereh pragat niki wénten tatanan-tatanan tertentu. Tata cara iraga mangarya banten, kénkén ngawit iraga nangun yadnya, nangun istilahné mayadnya. Kénkén raga ngawit ngaé banten, kénkén raga ngawit jagi ngaturang piodalan. Dipranda mangkin. Santukan ten wénten puniki jagi wénten malih ngranjing, pranda menjelaskan sedikit, kidik. Tata cara, tata titi raga ngaturang piodalan. Rereh ngawit iraga rahina sané becik, sané becik puniki. Sabanen piodalan ngawitin ring rahina sané becik, hindari napi? Hindari pasah dan nyandung. Yén iraga ngawit ngatur piodalan, ngawit ngatur pakéling, jangan nyandung. Jangan pasah, sampunang. Ki tatané iraga jagi nangun yadnya, nangun istilahné upacara. Diastu sané alit. Apalagi sané mageng, apalagi yang besar. Tata titi padiwasan sangat diperhatikan. Inilah perlu para pemirsa ngupuan jangan, ampunang ngatur pakéling ngupuan. Nancep jangan, yén jagi ngatur piodalan gedé. Jelih. Alangkah baiknya dibéné 3 harin, 3 hariné punika ke sané manut. sampunang nancep ring istilahipun ngepuaning, nyandung wasan nika. Yén sampun nyandung, napi kirang kejokan lebih, kejokan lebih, bin kuang, bin lebih. Nah, nika hasil yadnya jagi yén sampun ngawitin nyandung. Ngaé peras, ngaé keras melah nang lima, ngaé nang 15. Sayut pangamian beneh ngelah pitu, ngaé mara telu. Nah, niki nyandung. Yén ampun gaé nyandung, wénten lebih, wénten kirang. Itu hasilnya. Coba ja pakayunin. Bendan ja makarya ngawit nyandung. Kénten ampun hasil. Begitulah hasilnya kalau kita ngawit mulai menggarap upacara itu nyandung. Lebih kurang. Kan? Itu namanya nyandung. Bin lebihan, bin liu kuangan. Contoh, icén pranda, ngaé suci nang 100, padahal ngelah suci telung benang. Ngaé daksina nang 100, padahal ngelah daksina 12, bin kuang. Nah, nikilah hasil daripada iraga yén nyandung pamargin yadnya ngambil. Itu akibat. Sebab akibat itu pasti harus ada. Maka dari itulah iraga sareng sami perhitungan padewasaan itu sangat penting. Diastu upacara alit, perhitungkan. Melajah nyurat, perhitungkan. Melajah nués buku, nués busung. Ngawit kal ngaé canang nika. Yén sampun ngawit lintang 3 hari, ya bebas pun. Bin ngambil bin ten, bin ngambil bin, asal sampun ngawit, perlu diperhatikan padewasaan itu sendiri. Yén nyandung, ngambil nyandung, ya bin puan odal jani mara nyemak. Kénten hasilné sadiwa. Kan. Yén pasah, mulai pasah, serba nungkak. Pakaryan serba nungkak sing atep-atep gaé. Ki mawinan pranda melarang ngawit nangun yadnya, ngawitin yadnya itu jangan dipasah. Dan jangan nyandung. Nyandung ni ngepuanang artinipun. Ngundang pun, pada saat ngundang pun tidak boleh nyandung. Ngundang. Mau undang-undangan adat itu tidak boleh nyandung. Itu larang keras bagi sesanané raga madedauhan. Ki mawinan mayadnya jangan nyandung, madedauhan jangan sampai nyandung. Yén sampun nak madedauh tu ngundang nyandung, berarti tidak akan datang. Mengharap berarti artinya ipun tidak diharapkan kedatangannya. Itu nyandung. Nenga-nenga anu, ngundang. Nenga-nenga kayuna memberitahu untuk hadir ki baos nyandung. Ten pul, tidak pul. Mawinan pranda menyarankan kalau ngawit, kalau mulai upacara apapun. Dan ngicén padewasaan, mangkin ngruak bin puan jagi nasarin, jangan. Tak boleh. Dan ten dados nih. Yén sampun kariinan itu dasaran, sampun ngruak pidan, sampun pun, mangkin nyemak di kepuan ke ngawitné dados. Niki karena awalnya sudah dari dulu kita melanjutkan saja untuk ke belakangnya niki. Itu boleh, tidak nyandung namanya. Jadi perlu diperhatikan para umat sedharma untuk memperhitungkan hari-hari yang kita pergunakan. Mawinan wénten istilahnya yadnya niki kacau. Yadnya itu tidak tahu dengan siapa yang datang. Sira semetoné rauh sing bisa kat sapa. Napi malih nyandung dan misi naga naut, semua lupa. Istilah perlu memperhitungkan hari untuk hari pelaksanaan kita mulai mengambil yadnya perlu mendapat perhatian yang serius. Ini. Sampun ngawag pamargi, ngawag pamargi. Ampun ja biasa ngawag, hasilnya nanti bisa ngawag. Dipakayunkan Ida Dane para semeton, nah, para umat sedharma, wariga itu sangat penting dalam upacara adat, upacara agama yang kita laksanakan. Diperhitung dengan matang. Dengan matang itu. Nanti kalau salah kita memperhitungkan hari-hari yang baik, semua upacara, semua pelaksanaannya, pelaksanaan upacara itu akan terhambat. Hal-hal yang menyebabkan terhambat itu ada saja. Ada saja anu, akan menyebabkan terlambat dan masalah. Inilah perlu kita memperhatikan para umat sedharma di mana pun berada hari ini, ya. Saran pranda memperhitungkan wariga dan memperhitungkan hari baik. Ngawit mulainya mengambil suatu pekerjaan apa saja, apalagi pekerjaan tentang yadnya. Sangat, sangat riskan sekali kalau itu sampai ngawag. Nah, hasilnya juga akan ngawag, tidak akan menemui hasil yang terbaik. Inilah perlu pranda sarankan kepada semua umat dharma yang akan melaksanakan upacara, perlu memperhitungkan hari pendewasan yang terbaik. Nah, menika dumun para pemirsa di mana pun berada ring sore hari puniki, mogi-mogi benjang pungkur ada waktu, ada wénten galah malih kacunduk ring para semeton dan wénten taler para pemirsa sané sampun ngranjing, suksma taler wénten nyarengin magendu wirasa nganten indik upacara upakara sané pacang, sané sampun kabaos pranda, mugi-mugi wénten pikenohipun. Asapunika santukan galah pranda mohon diri saking studio antuk nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om.